Der HP Core i7 الجيل الثامن. Dass die alle funktioniert. Ja, Okay. Wie viel kostet das hier? das ist 300. 300 Euro. Hat 60 Ja. GB RAM. هي Core i5 الجيل الثامن، وهنا Core i7 الجيل الثامن. Wie viel Gigabyte? 16 GB. 16. 16. GB RAM. Ach so, okay. وهي Glaube ich 8. 8. Okay. 8 GB. هنا الرام بتاعتها 8 وهنا 16. Und SSD, die Hard. Ja. Hard Disk. Wie viel? اوكي. هنا الهارد 512 وهنا الهارد 128. ده هارد صغير شويه عشان كده كمان سعره قليل. هنا 150 يورو. Mit Touchscreen. 100 تاتش سكرين. اوكي. هنا كمان الشاشه بتاعته تاتش 128 وهنا 300.